Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws, zoo siab hnub no peb tau rov qab los sib ntsib dua thiab. Vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav nyob zoo li qub. Hnub no kuv ho yuav rov qab los tham zaj neej neeg muaj lub npe hais tias kuv yuav nco koj mus txog hnub twg. Kuv nrog koj tu tu siab tshaj plaws rau koj zaj neej neeg no os tus me viv ncaus Hmoob Xeem Hawj. Kuv twb nyeem ob peb zaug los kuv yeej quaj ob peb zaug li thiab. Es cov phooj ywg sawv daws nej ua lub siab ntev los nrog kuv mloog zaj neej neeg ntawm no mus kom txog rau qhov xaus nej thiaj li yuav paub hais tias tu siab li cas thiab yom. Xws li tus viv ncaus ntawm no koj kuj tau sau hais tias nyob rau lub sij hawm ntawd kuv niam thiab kuv txiv peb yim neeg, peb tseem ua ib yim neeg nyob rau hav zoov hav tsuag xws li luag tej hu peb hais tias yog Hmoob Caub Fab. Ces peb kuj tseem ua ib lub neej nyob nkaum rau hav zoov hav tsuag txom txom nyem tshaj plaws li xwb. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm yug tau peb rau leej nus muag, peb muaj peb leeg ntxhais ho peb leeg tub. Tab sis txoj hmoo kuj tsis muaj, kuv ob tug niam laus ces kuj xiam tag lawm. Ces kuj tshuav kuv ib leeg ntxhais ho tshuav kuv ib tug nus hlob thiab kuv ob tug nus yau xwb es peb plaub leeg nus muag xwb. Nrog rau kuv niam thiab kuv txiv los kuv txiv ib sab tes kuj tsis zoo lawm, los yog hais tias tsis muaj ib sab tes lawm. Ces kuv txiv kuj ua tsis tshua tau hauj lwm li lub siab xav. Es nyob rau hauv peb yim neeg qhov sib qhov hnyav ces yeej yog kuv niam ua tag nrho ntau xwb. Ces kuv niam yeej khwv khwv kawg nkaus. Txawm li ntawd los kuv txiv yeej hlub hlub kuv niam peb cov me niam tub. Es kuv txiv yeej rau rau siab khwv li qhov nws khwv tau los rau peb cov me nus muag kom txhob ntshaw luag thiab. Tab sis vim yog txoj kev nyob rau hav zoov hav tsuag xwb es peb ua ib lub neej txom txom nyem thiab tsis tau luag, txom nyem ntsuav nyob ib hnub xav ib hnub, ib hmo xav ib hmo. Es tsis paub hais tias xyov lub neej es yuav xaus rau qhov twg thiab yuav xaus rau hnub twg. Kuv niam thiaj li hais rau kuv txiv hais tias kom kuv txiv coj kuv niam peb cov niam tub es peb los mus nyob ua neeg Nplog, tawm los mus luag, los mus ua neej nom neej tswv, es peb thiaj li tsis txom txom nyem lawm no los kuv txiv hais tias kuv txiv tsis los. Kuv txiv tej niam tej txiv tej kwv tej tij nkauj muam sawv daws tuag tag rau hav zoov hav tsuag. Es kuv txiv tsis los li, kuv txiv yuav nyob ciaj los ciaj rau tod, tuag los tuag rau tod xwb, kuv txiv tsis los. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj tau sib cav sib hais tau ntau hnub ntau hmo, los kuj tham tsis muaj chaw haum thiab. Thaum no kuv niam thiaj txiav txim siab coj peb cov me nus muag tawm los mus nyob ua neeg Nplog, lossis yog lawv hais tias tawm los luag lawm. Kuj tseg kuv txiv nyob rau tom hav zoov xwb. Thaum no peb sawv daws kuj los nyob hauv zos loj, peb kuj los nyob muaj chaw, nyob muaj vaj muaj tse, los nrhiav liaj nrhiav teb, nrhiav dag nrhiav zog ua. Thaum no ces peb lub neej kuj kheev me ntsis, hais txog kev noj nyob los kuj tsis nco txhawj tsis nco ntshai lawm. Ces peb kuj lam los nyob nyob, peb cov niam tub sib nyob li ntawd los tau sij hawm yog ob lub xyoos tom qab. Thaum no kuv txiv kuj mam li tawm lawv qab los luag, tab sis thaum kuv txiv los txog ces kuv txiv kuj coj tau ib tug niam yau. Peb tus niam yau no kuj tseem yog ib tug niam yau niam hluas nkauj uas tseem hluas hluas xwb. Kuv txiv kuj coj tau niam yau los txog, tab sis thaum no peb cov nus muag thiab kuv niam peb sawv daws los kuj tseem tos tos thiab nco nco kuv txiv kawg nkaus thiab, thiaj li cia niam yau thiab kuv txiv nkawd rov qab los nrog peb nyob dua. Tab sis peb tus niam yau kuj yog ib tug uas siab me me, nqaim nqaim thiab nyaum nyaum kawg li. Peb sawv daws tau los nyob ua ke, ces kuv niam lawv pheej sib ceg tas hnub tas hmo, ntxhov quav niab xwb, tej kwv tij hais hais npaum cas los lawv hais tsis tau npaum lawm. Muaj ib zaug ntawd cov kwv tij lawv thiaj hais tias, nyuaj dhau lawm, hais npaum li cas kho npaum cas los yeej kav tsis ntev. Ces ntshe nyob tsis tau ua ke lawm, kom kuv txiv xaiv ib tug xwb, seb kuv txiv yuav yuav tus twg ces kom muaj ib tug nrauj. Thaum lawv hais li no, peb niam yau kuj yog ib tug niam hluas hluas uas tseem yog niam hluas nkauj xwb. Ces kuv txiv yeej xaiv tus hluas xwb, kuv txiv thiaj li hais tias yog li ntawd ces kuv txiv xum yuav niam yau. Kuv txiv xum yuav niam yau, kuv txiv thiaj li los muab kuv niam nrauj. Kuv txiv saum nrad nrog niam yau nkawd kuj tawm tsev, nkawd kuj mus nyob nkawd lawm. Kuv txiv kuj rov qab mus nrog niam yau nyob dua. Thaum no ces kuj tshuav kuv niam thiab peb cov me nus muag es peb rov qab nyob peb tsis muaj txiv dua li qub. Tab sis thaum no kuv tus nus hlob los nws kuj mus yuav nyab lawm thiab. Kuv niam los kuv niam kuj rau rau siab mus khwv ib sab ua niam ib sab ua txiv, kuv niam kuj hlub hlub peb cov nus muag kawg nkaus. Peb sawv daws kuj lam sib nyob sib nyob li ntawd los tau ob lub xyoos tom qab no, ces kuv niam txawm cia li khiav mus yuav txiv lawm thiab, es tso peb cov nus muag nyob ua ntsuag lawm xwb. Peb sawv daws ntsia ntsoov kuv niam, kuv niam ib sab ua niam ib sab ua txiv hlub peb cov nus muag xwb. Hnub uas kuv niam mus yuav txiv lawm yog ib hnub uas peb cov nus muag tu siab tshaj plaws li. Nyob rau hnub ntawd mus kawm ntawv lawm, peb txawm mus kawm kawm ntawv tav su peb rov qab los txog tsev, ces lawv hais rau peb tias kuv niam mus yuav txiv lawm no xwb. Ua cas peb los txog tsev, me vaj tsev nqha nrig tsis pom kuv niam, es tsis pom kuv niam zaum ntawm qhov rooj ua paj ntaub li txhua hnub dhau los. Es los txog me txaj chaw du lug, hauv vaj tsev du lug tsis pom kuv niam nyob qhov twg. Kuv ob tug me nus yau ces nkawd tseem yau nkawd tsis paub, ho kuv ces kuv quaj quaj ncig vaj ncig tsev, quaj hauv tsev tawm rau nraum zoov mus ncig saib tej chaw zaum chaw nyob uas kuv niam niaj hnub zaum xaws paj ntaub. Es rov qab los rau hauv tsev los tsis pom kuv niam li. Kuv quaj quaj ncaus kuv niam thiab tu siab heev, hnub ntawd kuv tsis xav mus kawm ntawv, kuv thiaj li tau qhaj ntawv ib tav su nkaus. Tab sis kuv niam kuj mus yuav txiv nyob ze ze peb thiab xwb, tej thaum yus nco nco kuv niam ces yus kuj khiav khiav mus saib kuv niam ib pliag es mam rov qab los. Suav txij li ntawd los kuv niam txawm mus yuav txiv lawm tshuav peb cov nus muag nyob xwb. Ces kuv txiv kuj coj peb niam yau nkawd rov qab los nrog peb nyob dua. Txij li kuv txiv nkawd rov qab los nrog peb nyob, yus kuj zoo siab hais tias txawm yus niam mus lawm los kuj tseem tshuav yus txiv thiab, es tseem tshuav txiv hlub yus. Tab sis kuv txiv tus niam yau ces nyaum nyaum tshaj plaws thiab yws yws taus kawg nkaus, es yus ua dab tsi los yeej tsis haum nws lub siab li, yeej maj cem li maj cem xwb. Muaj qee zaus niam yau cem cem yus ces yus txiv ib nyuag txhwj xwb, niam yau txawm sis muab yus txiv thiab yus sib los kiag. Tu tu siab kawg nkaus los tsis pom qab ua li cas. Yog thaum twg kuv txiv tsis nyob lawm ces muaj ib pluag qab los peb cov me nus muag yeej tsis tau noj. Es ib xyoos puag ncig los txog lub caij kawm ntawv luag tej mus kawm ntawv hnav khaub ncaws tshiab zom zaws, los peb cov me nus muag yeej tsis tau ib ce khaub ncaws tshiab hnav mus kawm ntawv li luag tej. Txawm yog ib lub xyoo tshiab los txog los peb yeej tsis muaj ib daim tshiab nrog luag hnav. Yog xyoo twg kuv niam npaj tau tuaj ces peb li tau hnav, yog kuv niam npaj tsis tau ces peb yeej tsis tau ib daim tshiab los hnav hais tias yog kuv txiv thiab peb niam yau nkawd yuav li. Dhau li qhov ntawd los tau ob lub xyoos tom qab, kuv kuj loj zog tuaj lawm. Thaum no peb niam yau kuj los muaj ib tug me nyuam mos lawm thiab ces kuj tsis tau tes. Kuv thiaj li tawm ntawv los mus pab kuv txiv ua teb lawm xwb. Suav txij li kuv tawm ntawv los ces kuv yeej nyob rawv ti daim teb es yeej tsis tau los tsev li. Txawm li ntawd los niam yau yeej tseem cem cem kawg nkaus yeej tsis nyiam yus hlo li. Muaj qee hnub peb mus ua teb ua ua teb tav su, los sawv noj su los niam yau ces ntxub ntxub yus ua ntsej muag dub nciab, es yus twb tsis muaj cuab kav yuav los zaum noj mov cia li los zaum zaum so ces rov qab mus ua teb dua. Tshaib tshaib plab kawg nkaus los lam ua ua teb yeej tsis muaj zog. Dhau li ntawd los kuv tus me nus yau los nws kuj loj me ntsis tuaj ces nws kuj txawj ua kuv luag lawm thiab. Thaum no peb kuj muaj ob daim teb, kuv txiv thiab niam yau nkawd ces nkawd kuj mus ua ib daim lawm. Ho kuv kom kuv tus me nus ua kuv luag ces wb ib nus muag kuj mus ua ib daim. Tab sis muaj qee hnub niam yau cem cem ces twb tsis kav ntim su mus noj tom teb thiab, es cia li tuaj mus ua teb, ua ua teb ib chim tav su ces los so. Los so los yeej tsis muaj su yuav coj los thuav noj, es tshaib tshaib plab ces ob leeg cia li sib qawg quaj. Es wb ib nus muag ces kuv quaj plhws koj taub hau, koj quaj plhws kuv taub hau xwb, hais tias ua cas wb niam tsis nyob es wb yuav txom nyem ua luaj li. Nco nco yus niam tshav ntuj nrig xwb. Kuj lam nyob li ntawd los tau ib lub xyoo tom qab, kuv tus nus thiab tus nyab nkawd kuj tau cais tsev lawm. Nkawd thiaj li coj kuv mus nrog nkawd nyob zov me nyuam zov tsev teb. Thaum no kuv thiaj li dim plaws peb niam yau, zoo nkaus li kuv lub ntuj thiaj li tshem huab zog tuaj. Thaum no kuv kuj loj lawm ces kuv kuj paub mus nrhiav zog ua thiab lam Hmoob tej paj ntaub coj los xaws. Ces kuj khwv tau me me nyiaj, txawm yuav daim tiab ces kuj muab coj mus yuav daim tiab los cia, mas ho rov qab khwv khwv tseg nyiaj txawm yuav lub tsho ces mam coj mus yuav lub tsho los cia. Ces txog ib cim tsiab peb caug los kuv kuj tau khaub ncaws tshiab coj los hnav noj peb caug lawm thiab. Tsis tag li ntawd los yus kuj tseg tau nyiaj me me coj los siv ntawm yus tus kheej. Kuj ua rau kuv lub neej tshav ntuj me ntsis tuaj lawm. Los txog rau xyoo 2006, kuv tab tom muaj hnub nyoog yog 17 xyoos. Thaum no kuv thiaj li los paub kuv tus hluas nraug uas yog kuv tus txiv. Qhov kuv tus txiv wb tau sib paub no yog nws muaj ib tug phooj ywg lawm. Lawv txawm ob peb leeg nyob rau ib hmos ntawd lawv txawm tuaj ua si txog tim peb, tuaj pom kuv ces lawv txawm tuaj nrog kuv nyob tham lus ua si. Ces nws ib tug phooj ywg ntawd kuj hais tias txawm nyiam nyiam kuv thiab, nws thiaj li tuaj nrog kuv nyob tau ob hmos. Ces nws txawm mus qhia rau kuv tus hluas nraug uas yog kuv tus txiv ntawd. Nws txawm mus hais rau kuv tus hluas nraug hais tias lawv tuaj mus ua si rau sab zos sab tid tuaj mus pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj kawg thiab kheev kheev luag, tham lus zoo zoo, hais lus luag ntxhi xwb. Es nws kuj nyiam nyiam kawg li, twb tuaj mus tham tau ob hmos lawm. Ces tuaj yaum kuv tus hluas nraug es kom nkawd ob leeg tuaj mus, nkawd tuaj mus saib seb nws puas pab tus phooj ywg nyiam thiab. Kuv tus hluas nraug no, nws kuj yog ib tug me nyuam ntsuag thiab xwb, txiv tuag lawm. Tshuav niam xwb, niam kuj mus ua niam tshiab lawm thiab. Ces nws kuj nrog niam tij thiab tij laug lawv nyob ib txwm los ces lawv lub neej kuj txom txom nyem thiab. Tab sis kuv tus txiv no, nws kuj yog ib tug neeg co zoo thiab rau rau siab kawm ntawv kawg nkaus. Nws tsis lam nrog nws tej phooj ywg mus ua si txhua hmo tham hluas nkauj rau ub rau no. Nws kawm ntawv Suav thiab kawm ntawv Amelikas thiab kawm ntawv Nplog ua ke. Nyob rau txhua txhua hmo ces nws yeej saib ntawv li saib ntawv xwb, ntev ntev nws li mus ua si ib zaug xwb. Thaum no nws tus phooj ywg no kuj mus yaum nws tau ntau ntau hmo lawm nws tsis tuaj thiab. Tom qab no ces yaum yaum tau muaj tsib rau hmo tom qab no, muaj ib hmo ntawd ces kuv tus hluas nraug thiaj li nrog nws tus phooj ywg ntawd lawv tuaj txog rau ntawm peb. Nyob rau hmo ntawd lawv sawv daws kuj tuaj coob coob, muaj rau xya leej tiag. Hnov tham zom zaws tuaj, tab sis kuv nyab peb kuj tseem saib saib nas movie zoo zoo saib hauv tsev, ces kuv kuj txawm pheej saib nas tsis nrog lawv nyob thiab. Lawv kuj tuaj nrog kuv tham no ces kuv hais tias lwm zaug peb mam li nyob. Ces kuv kuj tsis nrog lawv nyob, lawv tuaj zoj ib pliag xwb ces lawv kuj rov qab lawm. Hmo ntawd kuv tus hluas nraug nws tau tuaj pom kuv tas, tau ob hmo tom qab nws thiaj nrog nws tus phooj ywg rov qab tuaj nrog kuv nyob tham pem ua si dua. Nyob rau hmo ntawd uas peb nyob tham pem ntawd uas yog thawj thawj zaug kuv pom kuv tus hluas nraug, kuv thiaj li xav twj ywm rau hauv siab tias ab, cas tus hluas nraug no zoo nraug ua luaj li. Ces yag txias xwb ho coj zoo zoo, coj tus tus hais lus zoo zoo xwb. Nws tsis lam tso dag ua dog ua dig li nws cov phooj ywg li. Nws yog xeem Hmoob dab tsi ne? Kuv txawm xav tau li ntawd xwb. Los kuv twb tsis muaj peev xwm nug hais tias nws yog xeem dab tsi, rau qhov kuv txaj txaj muag rau nws thiab. Hmo ntawd peb txawm nyob tham pem ua si tso dag tso luag ib nyuag chim zog ces nkawd ob leeg kuj rov qab mus tsev tas. Nyob rau hmo tom qab tseem ntxov ntxov nyuam qhuav yog 7 moos xwb, ua cas hmo ntawd kuv tawm plaws tuaj mus da dej no pom kuv tus hluas nraug, nws twb tuaj sawv ib leeg rau nrom zoov. Kuv tus hluas nraug txawm hais rau kuv tias, Nkauj Hmoob kheev luag, koj tsis tau da dej los? Kuv tias, Tsis tau as, koj tuaj los? Nws txawm hais kuv tias, Ib pliag da dej tas puas kam nrog kuv nyob tham pem ua si ib pliag? Kuv saib zog ua cas nws yog tus hluas nraug uas kuv twb nyiag nyiam lawm thiab. Kuv thiaj teb nws tias, Tau kawg mas, tos kuv da dej tag tso. Kuv thiaj li mus da dej tsuag tsuag, kuv thiaj los nrog nws nyob. Hmo ntawd wb thiaj tau nyob tham pem ob leeg. Kuv tus hluas nraug hais rau kuv tias, Kuv twb tuaj saib koj hmo ib lawm, tab sis hmo ib peb tuaj coob coob koj tsis kam nrog peb nyob, peb thiaj rov qab lawm. Es nag hmo kuv nrog kuv tus phooj ywg tuaj nrog koj nyob, kuv twb xav qhia rau koj hais tias kuv nyiam koj lawm. Tab sis kuv ho ntshai tsam kuv tus phooj ywg tu siab thiab tsam koj ho tsis nyiam kuv thiab kuv thiaj tsis tau qhia rau koj. Nyob rau hmo no kuv thiaj xav tuaj kom ntxov ntxov, kuv tus phooj ywg tsis tau tuaj, es kuv thiaj tau nrog koj nyob thiab kuv thiaj tau qhia rau koj hais tias kuv twb nyiam koj lawm. Thaum kuv hnov kuv tus hluas nraug hais li ntawd kuv kuj zoo siab twj ywm thiab, vim rau qhov kuv yeej nyiag nyiam nws lawm. Wb txawm nyob tham tham pem zoj ib pliag ces nws tus phooj ywg kuj tuaj txog thiab. Peb sawv daws tham tham pem ib pliag ces nkawd ob leeg kuj los mus tsev ua ke lawm. Dhau li qhov ntawd los kuv tus hluas nraug nws thiaj nug tau kuv tus xov tooj. Ces wb kuj tham xov tooj thiab sib sau ntawv nyob rau hauv xov tooj. Kuv tus hluas nraug no nws kuj tsis tshua muaj caij tuaj saib kuv li, ob peb hmo nws mam tuaj ib zaug xwb. Muaj qee hmo nws tuaj ntxov ntxov, 7 moos tej ntawd xwb nws twb tuaj txog. Nws khiav khiav tuaj saib yus nrog yus tham pem ib pliag zog txog rau li 8 moos ntawd xwb, ces nws twb rov qab mus saib ntawv ruam. Ces wb mam li sib tham nyob rau hauv xov tooj thiab sib sau ntawv xwb. Kuv tus hluas nraug no nws kuj yog ib tug neeg txom txom nyem xwb tab sis nws siab zoo zoo kawg. Nws mus xawb tau dib tau taub, mus ev tau dib taub txiv tsawb ub no tej, lossis yog hais tias mus cuab ntses nrhiav tau nqaij tej ntawd, lawm nws yeej qee hlo qee hlo ib qho nqa tuaj rau peb noj. Ua li ntawd tas li los mus. Muaj ib hnub kuv txiv hais rau kuv tias kuv txiv thiab kuv niam yau nkawd yuav mus pw teb. Peb daim teb ntawd mas kuj nyob deb deb, mus yuav luag ib hnub ke, ib tav su dua ke mam li txog teb. Nkawd yuav mus pw teb ob peb hmos nkawd mam los ces khoom siv txhuv noj teb los kuj ntau thiab. Kuv txiv hais tias kom kuv pab ev txhuv es xa nkawd mus teb, mus txog teb kuv mam li nrog neeg rov qab los tsev. Hmo ntawd kuv tus hluas nraug tuaj nrog kuv nyob, kuv thiaj hais rau kuv tus hluas nraug tias tej zaum tag kis kuv yuav nrog kuv txiv lawv mus teb, xa nkawd mus teb, mus pw li ib ob hmo teb kuv mam li los tsev. Nws hais tias los ua li os. Txawm teb li ntawd rau kuv xwb, ua cas tag kis peb noj tshais zog, peb noj tshais tag peb npaj ev khoom tuaj mus txog pem tim ntug zos. Ua cas kuv saib no kuv tus hluas nraug nws twb ev ib lub hnab thiab kwv ib lub kaus tuaj mus zaum tib pob puag tim ntug kev tos peb lawm. Peb mus txog kuv hais rau nws tias, Vog, es koj tuaj mus dab tsi thiab ua cas koj nyob ko? Nws tias, Kuv tuaj nyob no tos nej xwb os. Kuv tias, Ab, es koj yuav mus dab tsi ua cas koj ho tuaj nyob ko tos peb na? Nws tias, Kuv yuav mus pem nram kuv niam thiab kuv txiv tshiab lawv teb thiab kuv tuaj nyob no tos nej, kuv nrog nej ua ke. Kuv tias, Los. Nws txawm sawv tsees los hais tias, Muab koj lub kawm rau kuv ev, koj lub kawm hnyav kawg sub sav. Kuv tias, Hnyav ho kuv ev txhuv ne. Nws thiaj li muab kiag kuv lub kawm coj mus ev, nws txawm cev hlo nws lub hnab thiab nws lub kaus los rau kuv. Nws hais tias, Hwb, koj pab ev kuv lub hnab os thiab koj kwv kuv lub kaus, tshav kub kub kawg li sub. Peb txawm taug kev qhov ntawd mus teb, peb mus ib tav su kev lawm. Kuv txawm hais rau kuv tus hluas nraug tias, Peb twb tuaj deb deb lawm es muab lub kawm los rau kuv ev ib pliag tsam hnyav hnyav koj. Nws hais kuv tias, Txawm yog hnyav hnyav es kuv thiaj ev ntag. Koj kav tsij caum kuv tiag os, tsam koj caum tsis tau kuv. Ces nws ceeb nrooj ua ntej lawm xwb. Peb txawm tuaj tuaj mus txog rau puag tom peb daim teb. Thaum ntawd twb theeb tsam li 4 moos tsaus ntuj ntawd, hnub twb yuav poob, nws txawm nug kuv txiv tias, Txiv, es koj puas paub txoj ncauj ke mus pem nram kuv niam thiab kuv txiv tshiab lawv daim teb yog mus qhov twg mus, es mus txoj ncauj ke twg mus thiaj tshwm? Thaum no kuv txiv kuj txawm los qhia qhia nws tag ces nws kuj mus lawm. Hmo ntawd peb pw ib hmos, tag kis yuav rov qab tsaus ntuj, kuv tseem tab tom ua ua hmo noj. Peb twb tsis tau noj hmo, ua cas nws twb rov qab los tshwm ntawm peb teb dua. Kuv thiaj hais nws tias, Vog, es cas chim no twb yuav tsaus ntuj es koj tseem los txog ko, es koj tseem yuav mus dab tsi? Nws tias, Hmo no kuv los nrog neb pw ib hmos es tag kis kuv mam nrog koj mus tsev ua ke, koj thiaj tau luag. Ces kuv thiaj li los ua hmo rau peb noj tag thiaj li kho chaw nws nrog peb pw ib hmos hauv peb tsev teb. Hmo ntawd lub ntuj los los nag kawg nkaus, qhov chaw nws pw ntuj kuj xauv xauv nag piaj piaj xwb. Kuv kuj txhawj txhawj hais tias tsam nws ntub nag tag es nws tsis zoo pw, tab sis nws hais rau kuv tias kom kuv txhob txhawj es nws mam li kho, xauv nag los nws mam kho, kav tsij pw tsaug zog txhob txhawj txog nws. Nyob rau tag kis ntawd kuv txawm ua tshais rau peb noj tas, Wb ob leeg tab tom npaj yuav los mus tsev, kuv txiv thiaj hais rau wb tias, Ob tug me nyuam, neb pheej ua ua ke li, es tsis txhob ua dog ua dig nawb. Txhob ua dog ua dig tsam teb chaws luag, tsam teb chaws xyav, ces peb cov ua niam ua txiv peb ho yuav poob ntsej muag rau neb thiab. Wb thiaj teb kuv txiv tias, Aw, ua li os. Nws txawm coj kuv los mus tsev. Txoj kev wb los mus tsev ces nws niam thiab nws txiv tshiab lawv daim teb txawm nyob rau poob nram lub ncauj ke uas wb yuav los mus tsev no. Nws thiaj li hais rau kuv tias kom wb los mus saib nws niam thiab nws txiv nkawd ib pliag wb mam los tsev. Kuv thiaj nrog nws los nram lawv daim teb. Wb txawm los, nws coj kuv los rau nws niam thiab nws txiv tshiab nkawd saib. Wb txawm los nyob tham tham pem ib pliag nram no, ces noj su tag wb ob leeg mam li los mus tsev lawm. Dhau li qhov ntawd los wb txawm ua nkauj nraug los tau peb plaub lub hlis tom qab no thiab. Txawm los txog rau lub caij uas nws yuav tuaj mus xeem ntawv mus xov nyob rau poob nram Vias. Hmo ntawd nws rov qab tuaj nrog kuv nyob, nws txawm hais rau kuv tias, Kuv yuav mus xeem ntawv puag nram Vias lawm, es koj nyob ces txhob tham tham hluas nraug na, kuv mus ob peb hnub xwb kuv rov qab los lawm. Lub sij hawm ntawd los kuv yeej txawj txawj xaws paj ntaub ces kuv yeej khaws tau me ntsis nyiaj lawm thiab. Kuv thiaj li muab tau ib qho nyiaj rau nws, kuv hais rau nws tias, Nqa qhov nyiaj no mus, yog koj yuav mus xeem ntawv puag nram nroog loj, chaw siv nyiaj ntau ntau li koj thiaj tau nyiaj siv. Kuv txawm muab cev cev rau nws ces nws kuj txais lawm thiab. Nws txawm tuaj mus xeem ntawv tau ob peb hnub ces nws kuj rov qab los. Lub sij hawm ntawd kuj tab tom yog lub caij uas sawv daws laij liaj zom zaws yuav cog nplej ntawd thiab. Ib hnub ntawd nws txawm tuaj mus laij liaj ib hnub los, ces nws txawm tuaj nrog kuv nyob ib pliag zog li 30 nas this xwb, ces nws txawm hais kuv tias, Ua cas hnub no kuv mus laij liaj kuv ua raug kuv ib sab qhov tso sav lawm es mob mob tag kev li. Kuv tuaj saib koj ib pliag no xwb kuv yuav rov qab mus pw so. Nws txawm hais li ntawd rau kuv, kuv thiaj tias, Ua li mas koj cia li mus pw so ib pliag seb puas kheev li cas, hu xov tooj tuaj qhia rau kuv. Nws nyuam qhuav mus tsev zog ib pliag, kuv nyuam qhuav pw ib pliag theeb tsa li 9 moos tsaus ntuj ntawd, ua cas kuv lub xov tooj nrov nrov, kuv txawm los muab saib yog nws tus npawb hu tuaj. Kuv thiaj los teb ua cas ho yog nws tus muam. Nws tus muam hais kuv tias, Koj puas yog kuv tus nus tus hluas nkauj? Kuv tias, Yog kawg, muaj dab tsi? Nws tus muam tias, Twb yog hnub no kuv tus nus mus laij liaj es nws ua raug nws lub qhov tso mob mob kawg li, es peb tseem coj nws tuaj hoo maum rau tim tsev kho mob no lawm, es hu qhia koj paub li ntawd xwb. Thaum kuv hnov li ntawd kuj ua rau kuv txhawj xeeb txog nws kawg li thiab. Kuv thiaj tias, Es nej mus hoo maum zoo li cas lawm xwb? Nws tias nws mus txhaj tshuab tag rau es nws kuj pw tau lawm thiab. Nyob ib pliag no peb tau los mus tsev lawm. Kuv tias seb ib pliag seb puas kheev li cas no ces nej pab hu qhia rau kuv paub thiab. Txij ntawd los nws tus mob kuj maj mam zoo zuj zus tuaj. Nws kuj rov qab los nyob ntsiag to lawm. Thaum no wb kuj ua nkauj ua nraug los tau muaj tsib rau lub hli lawm thiab. Wb kuj sib sib hlub sib nco sib nyiam kawg nkaus. Wb thiaj xav tias cia wb los sib yuav. Kuv tus txiv thiaj li tuaj coj kuv mus nrog nws nyob. Wb thiaj li sib yuav lawm. Suav txij ntua li, kuv los nrog kuv tus txiv nyob ua ib lub neej. Es kuv nim hnov kuv lub me ntug ces nws tshav lawm ntau es pom kev lawm deb. Es hnov kuv lub me siab ces nws kaj nrig tuaj. Vim muaj nws nyob ntawm kuv ib sab es qhov sib qhov hnyav los nws ua tag nrho. Es yuav mus liaj mus teb los tawm plaws ntawm lub tsev tuaj ces lub kawm es yog yus ev. Es tuaj mus dhau plaws ntug zos xwb ces nws twb txais nkaus yus lub kawm coj los ev, hais tias koj me me es koj mus tsis tau, muab kawm los rau kuv ev, es koj kwv kaum caum kuv xwb. Mus txog tej plam toj es nce nce toj los nws twb tuav nkaus yus tes hais tias kuv tuav koj tes koj thiaj mus tau. Es wb los ua ib lub me neej es nws hlub hlub kuv tshaj plaws. Es kuv lub me neej lwj siab tsaus ntuj ces kuv nim hnov qab hlias. Es kuv tsis nco qab txog li lawm vim yog muaj kuv tus me txiv nquag. Es txiv siab sib los ua lub me hnub ci ntsa iab rau kuv lub neej lawm. Wb sib yuav los tau ob lub hlis tom qab, ces kuv txawm pib muaj wb thawj thawj tug me nyuam lawm. Thaum paub tias kuv muaj me nyuam lawm, ua rau kuv tus txiv tseem haj yam hlub kuv tshaj qhov qub tuaj. Hnub twg wb mus ua teb yog wb ob leeg xwb ces nws yeej tsis pub kuv ua teb. Nws hais rau kuv tias tsam kuv sab sab kom kuv kav tsij so es nws mam li ua xwb. Thaum no wb kuj muaj ib tug muam thiab, kuv tus muam no los kuj hlub hlub kuv kawg nkaus. Es kuv tseem nco ntsoov koj rau hauv kuv nruab siab hais tias tiam no wb tau los ua muam thiab nyab ib zaug, es koj hlub hlub kuv kawg nkaus li thiab no nawb mog. Thaum txog caij los so, kuv kuj los yug tau ib tug me tub. Kuv twb tsis tau puv hlis ces nom tswv twb muaj ib tsab ntawv tuaj hais tias kuv tus txiv muaj npe tuaj mus kawm ua tub ceev xwm nyob rau hauv nroog loj lawm. Tab sis lawv txoj cai tsis pub cov muaj poj niam tuaj mus kawm. Thaum no peb thiaj li npog tsis qhia hais tias kuv tus txiv muaj poj niam. Suav txij li kuv tus txiv tau mus kawm nyob rau hauv nroog loj, ces li ob lub hlis tej ntawd nws mam tau rov qab los mus saib tsev ib zaug xwb. Muaj qee zaus tseem yog li peb plaub lub hlis ntawd nws mam tau rov qab los mus saib tsev ib zaug. Wb ib niam txiv tau sib ntsib li npau suav xwb, twb tsis tau sib ntsib sib cuag npaum li tej nkauj nraug lawm thiab. Thaum no kuj ua rau wb ob leeg sib sib nco kawg nkaus, lawv tsuas yog tau tham me ntsis nyob rau hauv lub xov tooj xwb. Cas txoj me kev sib nco ib co nis nco puv npo hauv lub siab xwb. Nws mus ntev ntev, yus yus twb laj laj tos nws los txog ib zaug los nyob ib pliag zoj li nqa twb tas, es twb txog lub caij nws rov qab mus es yus tseem nco nco nws kawg nkaus. Lawv tsis pom qab ua li cas lawv los muab nws tej khaub ncaws npaj tsuag tsuag rau hauv hnab. Nws yuav mus es nws los muab yus puag kiag rau hauv xub ntiag, plhws tsuag tsuag yus tej taub hau, hais tias kuv tus me tub neb nyob es neb txhob nco kuv, kuv mus ob peb hnub xwb kuv twb rov qab los lawm, es nyob ces mloog mloog lus. Yus quaj quaj rau nws, so tsuag tsuag yus tej kua muag hais tias txhob quaj mas, koj pheej quaj es kuv siab twb tsis kheev, kuv twb tsis xav mus li. Yus lam ua tib so yus tej kua muag es nws mus dhau lawm es yus mam li rov qab los quaj ib leeg xwb. Quaj quaj txaus ces rov qab nyob dua. Txawm li ntawd los kuv yeej ua lub siab ntev tos. Kuv xav hais tias cia kuv tus txiv mus kawm es los txhawm rau wb lub neej yav tom ntej xwb. Es kuv nyob hauv tsev es yam hauj lwm twg kuv ua tau los kuv yuav ua tsuag tsuag mus es tsis pub nws txhawj txog. Wb kuj lam sib uv sib ntxeem li ntawd nyob nyob los txog rau thaum kuv tus txiv kawm tas, nws kuj rov qab los ua hauj lwm tau ob lub xyoos. Thaum no txawm hais tias nws tej nyiaj hli yuav tsawg tsawg xwb los wb kuj ua ib lub neej nyob kaj siab lug. Thaum no wb kuj tseg tau me ntsis nyiaj lawm thiab, wb ob leeg thiaj li sib tham hais tias cia wb npaj ib lub tsev rau wb, vim rau qhov yav tag los yog wb nrog niam tij thiab tij laug lawv nyob xwb. Ces wb kuj npaj tau me ntsis nyiaj lawm ces wb mus npaj ib lub tsev rau wb nyob. Wb nyuam qhuav los npaj npaj tau ib lub tsev rau wb nyob wb xwb, ua cas txoj hmoo tsis muaj li. Kuv tus txiv txawm pib muaj mob tuaj. Nws lub qhov tso puag thaum hluas uas nws mus laij liaj es tsoo mob mob ntawd txawm cia li rov qab huam tuaj. Txawm cia li mob tuaj ces txawm ua ib lub qog rau hauv qab qhov tso, mob mob tsis zoo. Peb twb mus nrhiav tshuaj rau qhov txhia chaw, leej twg hais tias hom tshuaj no zoo los yeej mus nrhiav los qhwv tag los tsuas mob loj zuj zus tuaj xwb. Leej twg paub tshuaj los peb yeej mus fiv tag kom lawv muab, muab npaum li cas los yeej tsis zoo. Peb twb los ua neeb ua yaig npaum li cas rau los yeej tsis chwv li. Peb twb coj kuv tus txiv tuaj mus kho kho rau tej tsev kho mob nyob rau hauv teb chaws Nplog no, kho txhij kho txhua lub tsev kho mob twg uas muaj neeg hais tias tej zaum lub tsev kho mob no es yuav kho tau hom mob no los peb yeej mus kho txhua los yeej tsis chwv li. Kuv tus txiv ces ib hnub mob loj zuj zus tuaj lawm xwb. Peb thiaj coj nws tuaj mus kho rau sab Thaib teb. Thaum peb tuaj mus txog sab Thaib teb, cov nais mus Thaib lawv kuaj lawv thiaj li hais tias kuv tus txiv nws mob ib tug mob uas tsis muaj tshuaj kho tau lawm. Tab sis kuj tsis tau mob loj pes tsawg thiab, yog kom lawv phais los lawv kuj tseem phais tau thiab. Tab sis yog lawv phais nws lub qhov tso, ces cov leeg uas los sib txuas ua ke rau hauv, xws li ib sab ceg los mus rau ib sab tes thiab ib sab taub hau ntawd, ntshe yuav tsis ua hauj lwm lawm. Nais mus Thaib hais li ntawd ces kuv tus txiv thiaj tias, Kav liam, yog lawv hais li ntawd ces tsis xum phais, xum rov qab los nrhiav tshuaj ntsuab xwb, es pheej txoj hmoo lawm xwb. Nws tsis kam phais ces peb thiaj li coj nws rov qab los tsev. Wb ib niam txiv ces kuj los nrhiav nrhiav tshuaj ntsuab kawg nkaus, rov qab los fij fij tshuaj los ua cas yeej tsis zoo li. ib hnub ces mob los zuj zus tuaj lawm xwb. Wb ho tuaj mus kho mob rau ib lub tsev kho tshuaj ntsuab nyob rau pog nram 52 tau ib hlis ntau nkaus. Thaum wb nyuam qhuav tuaj txog, kuv tus txiv nws hais rau kuv tias wb tsis txhob mus pw rau tej hoob es neeg coob coob tsis zoo tham pem, kom wb mus pw rau cov hoob phij xej xwb, es wb thiaj li tau mus nyob ob leeg kom txaus txaus, es thiaj tau tham pem kom txaus txaus. Es kuv muaj lus ntau ntau, kuv yuav nrog koj tham kom txhij kom txhua, es nrog koj nyob ua ke kom txaus txaus. Wb thiaj li los mus xauj hoob phij xej nyob tau yim hnub lossis yog tias yim hmo. Thaum wb tuaj nyob li ntawd, kuv tus txiv ces nws yeej rau rau siab haus tshuaj kawg nkaus. Haus tshuaj los haus npaum, qhwv tshuaj los qhwv npaum, ho cub tshuaj los yeej cub npaum. Wb yeej ua raws nraim li kws tshuaj tej kev qhia wb txhua hnub kom wb ua ntawd. Los ua cas yeej tsis chwv nws tus mob li, ib hnub ces tsuas mob los zuj zus tuaj lawm xwb. Kuv tus txiv nws hais rau kuv tias, ua cas kuv yuav hlub koj ua luaj thiab cas kuv yuav hlub kuv ob tug me nyuam ua luaj li. Es thaum kuv me es kuv twb txom txom nyem ua ntsuag txaus, los ua cas kuv yuav tsis muaj hmoo, es kuv yuav tsis muaj txoj sia nyob ntev, es kuv tseem yuav cia kuv ob tug me nyuam nyob txom txom nyem ua ntsuag zoo li kuv thiab. Ho koj los ntshe tsis muaj kuv hnub twg lawm, ntshe koj yuav mus ua koj ib lub neej tshiab, es koj lub me ntsej muag luag ntxhi ntshe koj yuav coj mus rau luag, es koj lub siab zoo koj hlub hlub kuv los ntshe koj yuav coj mus hlub luag lawm. Es ntshe tiam neej no thaum kuv ua neej nyob es kuv mob mob kuv tuag nthi mus ua dab, los ntshe kuv mus ua dab lawm los ntshe kuv tseem yuav mob mob siab rau koj, ntshe kuv yuav tuag nthi ib tom hauv nruab dab mus thiab. Es ntshe yuav zoo nkaus li luag tej ua movie, es ntshe kuv tuag nthi mus ua dab, es ntshe kuv hnov koj kuv pom koj, ho ntshe koj ces ntshe yuav tsis hnov tsis pom kuv lawm. Es ntshe koj yuav mus ua koj ib lub me neej luag ntxhi, es ntshe kuv yuav mob mob siab rau koj, ntshe kuv tuag nthi hauv nruab dab, los ntshe koj yuav tsis paub tsis pom txog li os me. Kuv tus txiv nws hais tu tu siab kawg nkaus li rau kuv. Kuv thiaj li hais rau nws tias txhob hais tej lus ko, tej lus ko twb tsis yog lus hais. Es wb yeej yuav kho kom koj zoo rov qab los xwb, koj tsis txhob tag kev cia siab. Luag tej tom tej tau luag tej tsis zoo los ntshe yog luag txoj hmoo yeej los nyob txij li ntawd lawm xwb, es thiaj kho tsis zoo. Ho koj thiab kuv wb, es wb lub neej tseem tshuav ntev, wb txoj hmoo tsis tau kawg, es wb yeej yuav kov yeej tus mob no xwb, es koj tsis txhob tu siab txhob qaug zog, wb yeej yuav kho kom koj zoo rov qab los. Es txhob hais tej lus no, es kuv siab twb tsis kheev, koj twb hais tias koj hlub hlub peb cov niam tub, es koj yuav tsum zoo rov qab los nrog peb nyob, es rov qab los hlub peb dua. Koj puas paub hais tias kuv los yog koj tus poj niam ib zaug, es kuv niam nrog koj nyob ntshaw plias xwb. Es kuv tos tos koj mus kawm los tau ntau xyoo, es kuv xav hais tias yuav yog tav twg es koj mam li tau los nrog kuv nyob ua ke, es wb mam li tsis tau sib ncaim lawm. Es kuv nyuam qhuav tos tos tau los nrog koj nyob ua ke xwb, es koj txawm yuav tso kuv tseg, mas kuv yeej tsis zoo siab hlo li, kuv yeej tsis kam li. Kuv txawm quaj quaj, ces nws thiaj li muab kuv rub zog coj los puag rau hauv xub ntiag, plhws kuv taub hau hais tias, txhob quaj quaj mas, koj pheej quaj ua luaj. Kuv xav pom koj lub ntsej muag luag ntxhi xwb, es koj thiaj zoo nkauj, koj thiaj ntxim hlub. Nws hais ntxiv rau kuv tias, koj puas hlub kuv tiag? Yog koj hlub kuv tiag no ces cia wb hau ntshav tes. Wb hau ntshav tes, yog muaj txoj hmoo kuv ho zoo rov qab los ces cia wb ua ib lub neej es sib sib hlub mus li. Ho yog tsis muaj txoj hmoo es kuv tuag lawm ces kuv mam rov qab los tos koj. Kuv hais nws tias, tsis yog ua movie os me koj txiv, tej lus ko es txhob hais, tsis zoo hais. Nws txawm chim kiag ces nws tias, kav liam, koj yeej tsis hlub kuv tiag es koj thiaj tsis kam, puas chawj? Kuv tias, kam kawg mas, yog hnub twg tsis muaj koj lawm ces kuv nyob los yeej tsis zoo dab tsi lawm thiab. Es kuv yeej tsis xav nyob lawm thiab os, haus ces haus xwb. Thaum kuv hais li no ces nws ho tias, kuv tsis kam. Twb yog kuv hlub hlub koj li es kuv lam sim koj siab seb koj puas hlub kuv tiag xwb. Yog muaj ib hnub tsis muaj kuv lawm, ces koj nyob es koj hlub hlub ob tug me nyuam. Wb txawm sib sib tham ces tu tu siab kawg nkaus, wb ob leeg nyias nws quaj quaj nyias. Wb txawm kho kho mob li ntawd, ua cas tej tshuaj ntawd yeej tsis chwv li. Ib hnub kuv tus txiv ces tsuas mob sab lawm zuj zus xwb. Wb thiaj li ua ib siab hais tias wb twb tuaj kho tau ib hlis ntau lawm, tsis ntxim ces wb rov qab los mus tsev. Wb thiaj li rov qab los mus nrhiav tshuaj ntsuab rau puag pem zos lawm xwb. Rov qab los txog tsev los kuv yeej rov qab mus nug tshuaj, nrhiav tshuaj fiv tshuaj rau ub rau no los kho nws. Thaum no ces kuv tus txiv nws tus mob ces yeej mob loj loj kawg nkaus li, es twb lwj lwj dub nciab lawm xwb, es tsw tsw lwj kawg. Yeej dai raws ib lub hnab yas cug cov kua es ib sij nrog ib teev hauv los, es tsw tsw phem kawg li. Tej kwv tij neej tsa sawv daws ces yeej hlub hlub txhawj txhawj txog nws kawg thiab los lawv tuaj txog ces tsw tsw lwj yeej txav tsis tau ze nws. Es tus twg tuaj ces yeej npog ib daim ntaub, npog qhov ncauj npog qhov ntswg tej es sawv deb deb saib nws lawm xwb. Thaum no kuv tus txiv ces nws sab sab yeej sawv tsis tau mus qhov twg, es kuv ces yeej nqa nws qua thiab nqa nws zis lawm xwb. Thiab ib hnub ces kuv yeej tau ntxuav nws lub qhov nqaij ntawd ob peb lwm es thiaj tsaus ntuj. Txawm li ntawd los kuv hlub hlub nws kawg nkaus, kuv yeej xav tias txhob qias nws. Es kuv rau rau siab tu nws kom zoo tshaj plaws nws thiaj li zoo sai rov qab los. Nyob rau txhua txhua zaus nws noj mov, kuv yuav tsum nrog nws noj mov ua ke es nws thiaj noj qab. Luag tus sab nraud luag hais tias nws mob phem phem li es kom kuv txhob nrog nrog nws noj mov ua ke, thiab thaum kuv tu nws ces kom kuv hlooj hnab looj tes thiab npog ntaub npog qhov ntswg tej es kuv mam los tu nws xwb. Lawv hais li ntawd los kuv hais tias kuv siab tsis kheev ua li ntawd, es kuv hlub hlub kuv tus txiv li, kuv ntshai tsam nws tu siab thiab kuv tsis qias nws. Kuv yeej hais li no xwb. Muaj ib hnub ntawd kuv tus txiv nws hais rau kuv tias, hnub no koj txhob mus dab tsi lawm, es koj los nrog kuv nyob lawm xwb, es kuv muaj lus ntau ntau kuv yuav hais rau koj. Hnub ntawd kuv thiaj tsis mus dab tsi kiag, kuv thiaj los zov rawv nrog nws nyob ib hnub. Kuv los zaum ntawm nws ib sab, nws hais rau kuv tias, koj tsa kuv sawv los zaum. Koj tsa kuv sawv los zaum es koj los zaum ntawm kuv xub ntiag no, cia kuv puag koj, es kuv muaj lus ntau ntau es kuv yuav hais rau koj, tsam kuv hais tsis tau lawm. Kuv thiaj los tsa nws li nws hais, kuv txawm los zaum ntawm nws xub ntiag. Nws twb sab sab kawg nkaus li los nws tseem los puag kuv, nws hais rau kuv tias, me, kuv thov txim rau qee yam uas kuv tau ua rau koj mob siab es koj quaj. Es kuv thov txim rau tej thaum uas kuv chim kuv npau taws es kuv tau nthe tau cem koj. Kuv thov txim qhov kuv yuav tau koj los los kuv tsis tau los nrog koj nyob kom tsim nyog, es qhov kuv yuav koj los nrog kuv nyob ib zaug. Kuv thov txim qhov kuv yog ib tug tub ntsuag es kuv ua lub neej txom txom nyem. Kuv yuav tau koj los kuv tsis muaj nyiaj es mus yuav tsis tau saw nyiaj saw kub los rau koj coj, es kuv lub siab nim xav tau los kuv tsis muaj txoj hmoo, es kuv tsis muaj txoj sia nyob mus kom txog hnub uas kuv khwv tau nyiaj los yuav rau koj. Es yog hnub twg tsis muaj kuv lawm ces koj txhob nrog tej kwv tij nyob nawb mog. Es tsis muaj kuv lawm ces tsam luag tsis hlub koj lawm. Es yog koj mus ua koj lub neej rau tom ntej lawm ces wb ob tug me nyuam es koj txhob coj mus, es tseg nws nyob ua wb ib zaj dab neeg, thiab wb lub tsev ces koj txhob muab rhuav, es cia nyob saib dab muag. Es txawm kuv tuag mus ua dab lawm los kuv tseem yuav nyob rawv ntawm koj ib sab, es saib ntsoov koj ua neej. Es yog koj mus ua koj lub neej ces ua tib zoo xaiv, ua tib zoo xaiv es mus xaiv kom tau ib tug hlub hlub koj li kuv hlub koj, koj lub neej thiaj tsis poob kua muag. Es kuv yuav mus nyob pem cuaj txoj kev khaub lig tos koj, kom txog hnub es koj ntaub noj ntawv haus tas es koj lawv qab los, wb mam li mus thov dua ntaub thov dua ntawv tshiab, wb mam rov qab mus ua dua ib lub neej tshiab rau faj lwm tiam. Es kuv mam los ua koj ib tug zoo txiv los hlub hlub koj mus kom txog hnub wb los laus nawb mog. Kuv tus txiv nws quaj quaj kawg nkaus, nws paub hais tias nws yuav tsis zoo lawm. Wb ib niam txiv nyias nws quaj quaj nyias wb sib qawg quaj tau ib tav su nkaus. Kuv lub ncauj tsis hais los kuv lub siab ces yeej paub ntsoov hais tias kuv yuav tau npaj kuv tus kheej es tswj kuv lub siab tos es hnub ntawd xyov yuav los txog hnub twg. Ntshe kuv tus txiv yuav tsis nrog kuv nyob ib hnub twg, es kuv yuav tau tswj kuv lub siab tos lawm xwb. Los tau plaub tsib hnub tom qab no ntxiv, kuv tus txiv ces nkees nkees kawg nkaus, es peb cov me niam tub mus hais lus npaum li cas los nws yeej teb tsis tau li lawm. Thaum twg peb hais lus es peb hu hu nws ces pom nws tej kua muag ntws si lawm ntawm nws ob sab plhu xwb, es qhia rau peb hais tias nws tseem hnov peb no lawm xwb. Ces kuv tus txiv txoj me sia nim yog lawm zuj zus, es kuv nim hnov kuv lub ntuj es tsaus ntuj nti ib tog tuaj, es kuv xav hais tias sim neej no ua cas lub me ntiaj teb no es twb loj thiab dav ua luaj es tib neeg muaj coob, ua cas yuav tsis muaj ib yam tshuaj twg, yuav tsis muaj ib leej tug twg yuav los pab kho tau kuv tus me txiv siab zoo rov qab los nrog kuv nyob. Es cas kuv nim saib npaum cas los nws txoj sia nim yaj ntshaus ntshis lawm ib chim ib chim mas rov qab txuas nkaus me me rau xwb. Thaum no peb cov kwv tij thiaj hais rau kuv tias, Niam ntxawm, tej zaum peb yuav muab nws txoj xaim yas ntawm nws lub qhov ntswg rho tawm, es cia nyob los nws txom txom nyem li, nws yeej zoo tsis tau lawm ces yuav muab rho tawm. Kuv quaj kiag thov hais tias, Thov nej txhob muab rho, thov nej txhob rho, cia nyob pab kuv tus txiv, kuv tus txiv thiaj yuav zoo rov qab los. Los lawv hais tias tsis zoo lawm, nws ces yeej tag li no lawm, tsuas tshuav txoj yam no pab nws lawm xwb, es rho kiag txoj yam no ces tag li lawm xwb. Lawv txawm muab txoj yam ntawd rho kiag lawm thiab. Kuv nim ntsia nws lub qhov ncauj cas nim zoo li tej me qaib, es nim ob rau ncauj ob rau ncauj xwb es cia li tag li ntawd lawm. Es sim neej no thiaj mob kuv lub siab tshaj plaws. Kuv mloog es nim hnov kuv lub plawv nres kiag lawm ib ntsis ib ntsis tsis dhia lawm. Kuv ob lub pob ntseg es cia li lag tag nrho nrov meeb lawm xwb. Kuv lub hauv siab ces ceev nkaus, kuv yeej ua tsis tau pa li lawm, kuv cia li vau kiag tsis nco qab rau ntawd. Ib me chim kuv hnov los ces lawv twb muab kuv coj mus pw rau ntawm txaj, sawv daws muab kuv zaws, tus zaws tes zaws ko taw tuaj los muaj. Lawv hais rau kuv tias, Ib pliag koj kheev me ntsis peb mam coj koj mus saib koj tus txiv na, no xwb. Thaum kuv mloog kuv lub zog rov qab tuaj me ntsis, kuv thiaj sawv tsees rov qab mus saib kuv tus txiv dua. Kuv thiaj li mus tshwm plaws ntawm wb lub qhov rooj tsev mov ntsia kiag rau tom tag. Ua cas kuv tus me txiv es nim pw tib tug ntsej muag daj tsees, hnav ib ce me khaub ncaws ua hauj lwm, thiab ntoo ib lub kaus mom tas luaj. Es lub me ntsej muag daj tsees tab sis luag ntxhi rau ntawd. Es sim neej no thiaj txawj yog mob kuv lub siab tshaj plaws kuv yug los ua neej tiam no. Es kuv lub neej nim ua ua ntsuag txom txom nyem npaum twg los twb tsis muaj ib zaug es kuv yuav mob siab thiab tu siab npaum li zaum no. Kuv nim quaj mus khaws lias hu nws npaum li cas los nws tsis hnov lawm thiab tiag li. Nim mob mob kuv lub siab los kuv txoj sia tu tsis tau es kuv lam ua neej nyob. Es sim me neej no thiaj tu siab tshaj plaws, es cas lub me ntuj nim tso koj thiab kuv wb los sib paub, es nim tso wb los ua txij ua nkawm los ua lub me neej sib sib hlub ntshaw plias li npau suav xwb. Es hnub no tsis muaj koj lawm, es cas lub me ntuj es nim tsaus ntuj nti rov qab tuaj npog nkaus kuv rau sab hauv, es npog nkaus kuv txoj hau kev los npog nkaus kuv lub qhov muag es kuv rov qab ua lub me neej tsaus ntuj nti. Es kuv tus me txiv siab dawb siab zoo, es koj nim los ua kuv lub me hnub ci los ib ncua neej. Es hnub no koj nim zoo nkaus li lub me hnub es rov qab poob nthav rau puag tim npoo ntuj, es yuav tsis muaj ib hnub es yuav tshwm rov qab los lawm. Es xyov kuv yuav ua ib lub neej nco koj mus kom txog hnub twg. Kuv nim xav hais tias cia kuv tuag nthi lawv koj qab es seb wb puas tau mus sib ntsib rau hauv nruab dab, es seb wb puas tau mus ua ib lub me neej sib sib hlub li koj hais. los vim tseem tshuav wb ob tug me nyuam es tsis muaj kuv lawm ntshe yuav tsis muaj neeg hlub. Es kuv lam tswj kuv txoj sia ua ib lub neej nco nco koj tshav ntuj nrig rau hauv lub ntiaj teb no. Es kuv zaj me neej neeg ces tham los xaus li no xwb tsoom phooj ywg. Ua tsaug ntau ntej lub sij hawm muab coj los raws caum zaj neej neeg ntawm no thiab peb mam sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo.